I always do that though. I always do that, and I can always advise people fɔ du dat bifo ɛva. But again, sɔm pipul go tɛl yu se ivin di surveyors sɛf, dɛnsɛf na pat ɔf di tin. Wetin mek yu ɔlwez du, like most of those places, dɛn gɛt a master plan. Yeah? Those villages we mi no, bɔt we mi dɔn kam in kɔntakt wit, we a dɔn gɛt prɔpati to, dɛn gɛt a wan big master plan. So di master plan, a de tek am gi a surveyor. Di surveyor de go na land, i go verify fɔs if nɔbɔdi da pɔshɔn we dɛn want fɔ sɛl gi mi, if nɔbɔdi nɔ ɛva gɛt am. That's what I do. Dɛn i go kam bak tɛl mi se, "Oh, okay, it's a virgin place. Nɔbɔdi nɔ ɛva gɛt am." Then we proceed for business. Yɛs, caller, yu de live on air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, dis na Patrick. Yɛs, Patrick, yu gɛt 3 minit, sa. Wetin yu gɛt fɔ wi? Yeah, as wi de tɔk, mi no se a de advays pipul. Nɔ, land nɔ de fri tɔ igen. Ɔnlɛs yu wan liv na di il dɛn. Ɛn we yu liv na di il dɛn, yu de bay land de, go nɔto ivin di udat gɛt di land. Yu gɛt di fulish wan dɛn de we dɛn kɔl di forestier dɛn. Ɛn a nɔ kia if yu fɛns da eria de, if dɛn wan man, dɛn de brok am. Dɛn dɔn du am to mi. Dɛn dɔn brok mi fɛns. Dɛn dɔn brok mi pan bɔdi. Jɔs nɔmɔ we a go leta ɛn a go sɛtul dɛn, du di onli tin. So yu lɛf fɔ de kɔnsida dɛn de ɔl. Yu no, di gɔvmɛnt gɛt di big, big rol fɔ stɔp dis land wetin sɛf, as di pipul, ɔda kɔla dɛn dɔn se. Dɔkyumɛnt, rɛkɔd dɛn nɔ de. We sɔmbɔdi gɛt land, wi de si na ɔda kɔntri ɔ ya, yu gɛt di did, dɛn de gi yu di did, di land pepa, stamp ɛn sil. Dɛn rɛkɔd dɛn de, ɛn na dat yu de luk fɔ, dɛn yu go cross-check dɛn tin dɛn de. Bɔt sɔmtɛm bak, a dɔn no, dɛn se naw sɛf pipul dɛn de go tru lɔya dɛn naw. Bɔt sɔmtɛm di lɔya dɛnsɛf bak nɔ ivin reliable. Di kayn mɔni we dɛn de chaj yu ɛn pasɛntej bak we dɛn de chaj yu. Dis go we a go so, a si sɔmbɔdi de go, dɛn go prayz land bitwin Nɔmba 2 ɛn wetin sɛf, abawt 120 milyɔn leones fɔ wan town. Dat de chip sɛf, dat na 12,000. Mi dɔn si usay dɛn prayz $40,000 fɔ wan town. I'm like, you guys are crazy. Ɛn na wetin a wan kam bay? Ɛn we di pɔsin sho mi di land, a se, wetin? 120, a se, na, na, na. Ɛn rod, di motoka fɔs, di ɛgzɔs payp, mi motoka, di ɛgzɔs payp go ɛn bɔs fɔs. Wi lɛf fɔ pak, ɛn mi de, mi lɛg nɔ bɛtɛ. A nɔ ivin go ɔp de. A se, a jɔs tɛl mi brɔda, una go si wetin di pɔsin we mɔ a go luk fɔ am o. A tɛl di pɔsin, mi, a nɔ go ebul waka igen o, bikɔs di kayn land we yu want, di kayn bɔjɛt we yu gɛt, a tink na mashaka yu fɔ de tink bɔt. Unless yu go gɛt am, ɛn a bigin de tɔk bɔt 10 milyɔn, 12 milyɔn. A se na mashaka. Ivin mashaka sɛf, yu lɔki if yu gɛt 10 milyɔn de. Na so a tɛl am se yu nɔ ivin siriɔs. Yu no, a se yu jɔs mek a pan dis mi wan lɛg we a gɛt na frɔm wan fɔ dɔ. A nɔ ebul muv arawnd. Yu no? So dat dɔn tɛl, ɛn na il. Bikɔs first of all, na rod nɔ de fɔ, ivin if yu go gɛt di land ɔp da il de, fɔ lɛ yu fiks da rod de, fɔ lɛ yu gɛt motoka pathway. Ɛn dat mek a se di gɔvmɛnt gɛt a big rol fɔ ple, di planin. Dɛn nɔ gɛt pipul dɛn we de plan di siti, aw fɔ bil, nɔ bil na rodsay. Sɔm os dɛn de we a de si, a Jizɔs. A se, wetin, aw dis pɔsin go ebul go insay ɔnda? Usay i de pak in motoka? Ɛn mi brɔda se, brɔda, na strit dɛn de pak am. Dɛn yu si. So, a min, a no se di lɔ bak, dɛn nid fɔ chenj am fɔ wi ɔda brɔda dɛn. Mi, a nɔ de strɛs misɛf fɔ land biznɛs na Freetown. Di wan ɔ tu a dɔn gɛt, that's okay. Most ɔf mi land, na in mek we se Upline Land Business, out of 100%, 99% prɔblɛm ɔf land na Freetown. 1%, yɛs, na Upline yu go gɛt. Dat sɛf mebi na tru smɔl kɔnflikt ɔ famili ishu. Nɔ se dɛn tek sɛl am, bikɔs most ɔf di land dɛn na Upline ɛn provinces, di chif na in de kɔntrol am. Ɔ di man ɔ di sɛkshɔn chif, ɔ di tɔŋ chif, di paramawnt chif, dɛn ɔl de wok togɛda, na dɛn de kɔntrol di land. So yu nɔ de gɛt tumɔs ishu wit dat dan yu de gɛt am na Freetown. Freetown naw, ɔ insay di western eria, western rural, ɔl di eria dɛn de, fɔ wan land, di chanɛl de tumɔs, di strɛs tumɔs. Na wan wan land yu de mit ɔp. by the grace of God, we nɔ de gɛt prɔblɛm. We nɔ gɛt prɔblɛm. Ivin if yu gɛt prɔblɛm, ɔ dɛn want mɔ mɔni, ɔ wan ɔda famili de we nɔ api, mebi we dɛn sheb di mɔni, i nɔ gɛt sɔm, ɔ i nɔ gɛt, i kriet prɔblɛm fɔ yu. Yu nɔ go go afta di yon famili dɛn o. Na yu we bay di land, na yu de kam put prɔblɛm bak. Lɛk se yu gɛt kɔnsan wit dat. Afta yu dɔn pe, fɔ strɛs yu awt. Bikɔs yu dɔn spɛn da mɔni de, yu nɔ want tumɔs prɔblɛm, yu go want pe. Jɔs lɛk da stori ɔf dat wi yon pa, we se i nɔ want land egen. Naw di pɔsin we dɛn sɛl gi di land, we bay di, we sɛl di land, i se lɛ dɛn gi am mɔni, lɛ i go fɛn. Way yu nɔ go tek yu yon mɔni, lɛ i go fɛn lɔya? Pas di pɔsin we bay frɔm yu. Na yu yon prɔblɛm dat? Nɔto yu yon prɔblɛm. Yu jɔs ritɔn di mɔni. Yu si? So lɛ mi kin se di gɔvmɛnt gɛt so mɛni gret rol fɔ ple fɔ put dis land issue at rest. If i pɔsibul, lɛ dɛn ivin stɔp pipul dɛn fɔ de sɛl land arawnd di mawntin dɛn, bikɔs flat land nɔ de egen. Ivin if yu want flat land, mebi insay Waterloo yu go gɛt. Ɛn ivin nɔto insay, insay ɔ biyɔn Waterloo. Yu no? So a de tɔk to wi yon brɔda dɛn ɔ fambul we kɔmɔt na di prɔblɛm. If yu gɛt, go na yu vilej, go na yu tɔŋ, gɛt land de. Land, wi no se land nɔ de rɔtin. Gɛt land de. Ɔntil dɛn chenj da lɔ de fɔ wi yon brɔda dɛn we dɛn go ebul to gɛt land na di prɔvins. Ɔ ivin sɔm ɔf dɛnsɛf gɛt land de. A no sɔmbɔdi we tru in uman mared kɔntri, tru in uman, i gɛt land de. I gɛt big big land, i bil skul de. Na Kono de, a no. Na jɔs, yu no, bɔt nɔto tru, na tru in uman i go. So a jɔs de se dat. So wi jɔs de se di gɔvmɛnt gɛt a gret rol fɔ dɔn dis scamming, yu no, di polis dɛn, yu no, na it's so much that I don't know. Na yu nɔ de ebul stɔp dɛn. A nɔ no if na di pɔvati o, ɔ di mɛntaliti o. Dɛn nɔ gɛt rigad fɔ wi. Dɛn nɔ lɔv wi, di dayaspora. Dɛn nɔ kia bɔt wisɛf. Ɛn wi fɔgɛt se awt ɔf Sierra Leone ikɔnɔmi rayt naw, awt ɔf 100%, a go, if I might be, I stand to be corrected, a go se 45% to 50% ikɔnɔmi na frɔm di dayaspora. Mɔni dɛn we pipul dɛn de sɛn to famili mɛmba dɛn ɔ fɔ prɔjɛkt dɛn. 50%, a go se dat. Bikɔs we a go de, a de si sɔm eria dɛn we a nɔ de ivin rɛkɔnayz. We a de si di mayti bildin dɛn we dɛn de bil de. A de se dis wan nɔto pɔsin we de liv ya. Na pɔsin we de liv go de sɛn dɛn mɔni de. Bikɔs di wan dɛn we liv de, ɔmɔs dɛn go de pe fɔ ia sɛf fɔ lɛ yu ivin bay 150 milyɔn wan town lot? Yu si? So dɛn nɔ de rɛkɔnayz, dɛn nɔ no wi valyu, dɛn nɔ rɛspɛkt wi kɔmpia to ɔda African kɔntri lɛk Ghana, ɛn dɛn we de rɛspɛkt dayaspora bikɔs dɛn no di kayn wɔt, di mɔni dɛn we wi de bring na di kɔntri. Di rilayabul, di ɔda tin. Di pipul dɛn nɔ rili wok ad. Luk di ɔda kɔntraktɔ we a gɛt. Yu de, yu nɔ go skul. Yu wan go jɔyn, yu wan se yu de go rɔn fɔ paramawnt chif na Kono. I abandɔn in wok. We a aks am se in notis, in go sɛn in bɔbɔ dɛn, bɔt yu nɔ sɛn dɛn. Di tin to, a se, o, yu no wat? Lɛ wi fɔgɛt bɔt am, fɛn sɔmbɔdi ɛls. I bɛtɛ if yu go skul sɛf, yu wan. Naw di paramawnt chif dɛnsɛf, na nɔto yɔŋ man, nɔ ol pa dɛn egen o. So so yɔŋ man dɛn naw, bikɔs dɛn no di bɛnifit we de insay. Dɛn yu wan go stan yu yon kɔzin we go skul, yu de, yu nɔ go skul. Aw yu go ebul win da paramawnt chif biznɛs de? Na dat mi gɛt fɔ tinɛt. Thank you very much, Patrick. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, Omar, Minneapolis. Yɛs, sa. Yu gɛt di platfɔm, 3 minit. Yeah, thank you. Yu no, we de tɔk bɔt dis land biznɛs ɛn ɔl di ɔda stɔf dɛn, pɔsin fɔ bi lɔki nɔmɔ, actually, bikɔs, yu no, sɔm triks dɛn we yu de ple ɔ stratɛji dɛn we yu de ple go ɛp yu smɔl, bɔt ɛniaw i bi, yu nɔ immune fɔ dɛn bad bad dil dɛn we kin apin ɔnda. Mi dɔn go na, I don't know if you, yeah, I think you know Mambo. I de nia Goderich de. Yɛs, nɔ de tu fa. Yeah. A dɔn go de. Wan famili, actually, dɛn go sho mi di ples. Na swampy eria. Dɛn de plant dɛn kukumba dɛn na di ples de, yu no. Mi ɛn mi nɛfyu, na wi go sɛf. Fayn ples o, flat. Dɛn dɔn de pan bil bil na di ples de. Dɛn sho mi a 13 town lots na in de. Ɛn mi so interested in the stuff, na a se, oke. A go tɔk to dɛn famili mɛmba dɛn. A se, wɛl, wetin na di tin? A si di pepa. Sɔntɛm dɛn de fɛn we aks kwɛstyɔn so. Ivin do nɔto ɔl di tɛm yu go bi lɔki fɔ lɛ dɛn nɔ skam yu, bɔt i de ɛp. Bikɔs wetin i de du, i de triga sɔm stɔf we dɛn pipul dɛn de pan dat dɛn bad dil dɛn de, dɛn go bak ɔf a little bit. Na dat a sɛns dat tɛm de. So we a go de, na a se, oke, wɛl, di pepawok, a wan si am, a wan si di pepawok, ɛn dɛn lɛ dɛn briŋ dɛn yon lɔya. Misɛf go briŋ mi yon lɔya. E, Triple A, na trɔbul a dɔn kɔz so. We yu se a aks fɔ dan de. Di nɛks tɛm a wan kɔl di ledi, na i se fi mi de trɛtin am wit mi yon lɔya. A se, e, bo, na yu wan sɛl prɔpati. Na di bɛst we dan de wi ɔl tu go go tru, we i go sef fɔ yu, i sef fɔ mi. Na prɔblɛm dɔn fɔ dɔn so. Ɛnitɛm we a kɔl am, di ledi na oke, dɛn de se dɛn go kam wit dɛn yon lɔya. Lɛ misɛf, mi yon lɔya go, wi go tɔk fɔ lɛ di land purchase go ahead. Na bak ɔf dɛn dɔn bak ɔf so. A nɔ yɛri frɔm dɛn igen. So yu si, if a nɔ bin aks dɛn kwɛstyɔn dɛn de ɔ aks se lɛ dɛn briŋ dɛn lɔya, lɛ misɛf briŋ mi lɔya, lɛ di prosɛs go tru, dɛn fɔ dɔn skam mi yanda. Si, wan ɔda tin bak we misɛf rɛkɔmɛnd, a no se sɔmbɔdi dɔn tɔk bɔt da wan de not too long ago. We sɔmbɔdi se i de sɛl stɔf, mek yu gɛt dɛn pepa dɛn de, di ɔrijinal dɛn. Yu kɛr am go na Lands, ɛniaw i bi. Most ɔf di stɔf dɛn de, dɛn rɛjista. Dɛn kin ebul tɛl yu di nɔmba, yu mach dɛn, if dɛn jayv. If dɛn nɔ jayv, yu no se nɔmɔ na sɔntin de kam ɔp lɛk da wan de. Yu no. Di ɔda we mi du mi yon stɔf igen tu, yu gɛt fɔ sakrifays. Ivin do dat nɔ de mek yu immune se dɛn nɔ go it yu mɔni ɔ nɔ, bɔt yu gɛt fɔ sakrifays. Da tikɛt we yu de bay na ya, if na 2,000 ɔ na 2,500 o, we yu go, yu yon smɔl mɔni we yu gɛt, yu go spɛn am pan yu yon os. Bikɔs we mi de go, we a go, ɛni stej we a go, a gɛt pikchɔ dɛn fɔ ɛvri stej. So if a lɛf de sɛf, a aks sɔmbɔdi fɔ lɛ i du wan ɔda stej fɔ mi. I nɔ go jɔs gi yu nɔmɔ sɔntin ɛls we mi bin dɔn gɛt ɔlrɛdi. A no se na sɔntin yu de afta. Yu si? So na so mi bin de go. Bɔt we yusɛf go, if yu ebul du yu yon stɔf, nɔ mɛmba se di tikɛt we yu de go spɛn, dis, dat, dis, dat. Wat if yu sɛn ɔl da mɔni ya, lɛk we sɔm pipul dɛn stori dɛn, dɛn dɔn sɛn 5,000, 10,000, 15,000. Yu nɔ si natin. Natin nɔ de we yu de kawnt ɔn. Bɔt if yu dɔn pe yu tikɛt, yu no se we yu go, i substantial se we yu go, yu gɛt fɔ du yu yon jɔb. Na yu gɛt fɔ bi yu yon savant fɔ yusɛf fɔ du yu jɔb ɛn dɛn kam. Yu kam, yu drɛg drɛg bak, yu go du wetin yu want fɔ du. In fact, na luxury to yusɛf. Yu go visit yu kɔntri, yu go tek a brek. Wetin nɔmɔ de distɔb sɔm ɔf wi na ya, wi vakeshɔn dɛn yu gɛt fɔ accumulate am. Pas nɔmɔ if yu de pan dɛn casual stɔf dɛn we na yu de ɛmplɔy yusɛf ɔ yu gɛt ɛmplɔya we na casual yu de wok, yu gɛt yu yon tɛm bikɔs yu kin lɛf ɛnitɛm fɔ go. Bɔt if yu gɛt a rɛgyula jɔb, na di vakeshɔn tɛm we wi nɔ kin ebul accumulate dat mɔch fɔ lɛ yu go ebul du dɛn big prɔjɛkt lɛk da wan de se yu go de go ɛvritɛm. I nɔ pɔsibul. So yu jɔs gɛt fɔ strategize am we i bi to se we yu go, di we mi kin go, a go du wan big big wan, a kam sidɔm. A wok wok te i tek a lɔng tɛm igen, a little bit, a go du dat. Bifo, wetin yu dɔn du ya, yu nɔ go ritɔn igen. Bɔt yu tek pikchɔ dɛn, yu no di stej dɛn we yu de. Yu dɔn kam naw, if sɔmbɔdi sɛf lɛf de we de du sɔntin fɔ yu, yu no se nɔmɔ yu pikchɔ dɛn, yu kayn ɔf mach dɛn. If na nyu tin we dɔn go pan di structure, ɔ na dis ol wan yu dɔn tek, yu dɔn sɛn gi mi, we a ɔlrɛdi gɛt. Yu dɔn no se sɔntin de we de go rɔng. So na mi yon kɔntribyushɔn dat. Thank you so much, sir. Thank you very much, Umar. You're welcome. Luk lɛk se Umar na LA. A tink i bin se i de go Salone, eh? So mebi i de on in we. So Umar frɔm Minneapolis dɔn riples am. That's good. Oke, let's see if a o ɛnibɔdi fɔ ritɔn kɔl. Let's see. Dis wan nɔ gɛt fɔ dɔn o. Ɔntil Pa Tucker gɛt in mɔni ɔ in land, ɛn di motoka ritɔn to di rightful owner. Ɛvri mɔnt, wi de kam wit an update na ya. Bikɔs a no se afta dis, we wi dɔn air am dɔn, bɔku pipul we go go lisin dis naw go want fɔ ad dɛn yon stori pan wetin wi dɔn tɔk so. That we already know. Yɛs, ma, yu de live on air. Hello? Yɛs, di bakgrɔn smɔl nɔmɔ. Oke. Oke, yu gɛt di platfɔm. Yes, loud and clear. Okay, good evening, Triple A. Dis na Bendu de kɔl frɔm Kansas City. As usual, thank you so much for the program. Lɛk we a de tɔk, if yu se yu wan aks ɔlman in stori, dis nɔto ivin 3, 4, 5 awa program, bɔt a go mek dis shɔt. Wi ɔl gɛt difrɛn difrɛn eria dɛn we di kɔntri dɔn fel wi. We i kam pan land biznɛs, we una de se fɔ go ɔplayn. Ɔplayn sɛf na di sem tin. Wi bay land lɔng, lɔng tɛm ago. As di ples bigin opin, pipul dɛn de kam, dɛn de bay land na da eria de. Di pipul dɛn we bay di land, dɛn wan kam bak to wi, lɛ wi renegotiate wetin wi bin dɔn pe fɔ di land. Dis na ɔlmos 5 to 10 years biznɛs. I mean, is that right? No, it's not. Bɔt wetin mi dɔn si we de afɛkt wi we de kɔmɔt na di diaspora, na di fakt se natin nɔ de we di gɔvmɛnt de du fɔ ivin protɛkt wi. Bikɔs if wi gɛt kes, wi gɛt sityueshɔn, natin nɔ de. I mean, we yu go to da pɔsin de, lɛk yu tɔn futbɔl, dɛn kik yu go oba ya. Yu go yanda, dɛn kik yu oba ya. We yu fayl nɔ de na ya, i de na dis pɔsin ya in an. Dis pɔsin ya nɔ de, i nɔ de na di ɔfis. I dɔn go ɔplayn, bɔt i go kam. Afta we 2, 3 dez dɔn pas, i travul. So, wetin mi go se, di we yu se, lɛ wi kam ɔp wit solushɔn, wetin mi want fɔ se, di diasporans dɛn kɔntribyushɔn i huge. Ivin do di gɔvmɛnt nɔ de ivin mek note of dat, i nɔ kin ivin tray fɔ aknɔlej dat. Mi jɔs fil se if di gɔvmɛnt put sistɛm dɛn in ples fɔ protɛkt di diasporans dɛn, ivin di pipul dɛn gbengben we de na di kɔntri dɛnsɛf, they are affected by some of dɛn sityueshɔn dɛn ya. Lɛ dɛn sɛt sɔm ɛgzampul. It's a scam. Ɛn na a team of pipul dɛn, di wan dɛn we de sɛl di land, di lɔya dɛn, di sistɛm. Bɔt if di gɔvmɛnt du sɔntin, put systems in place fɔ protɛkt wi, we i go dɔn sɛt ɛgzampul pan wan ɔ tu pipul dɛn, trɔst mi, pipul dɛn go fred fɔ se, lɛ wi nɔ du dis, bikɔs lɔ dɛn de naw we dɛn dɔn put, if yu du dis, na dis go apin. Bɔt natin nɔ de we de protɛkt wi. So mi de aks, if na solushɔn, nɔto Papa Gɔd gɛt fɔ kam dɔŋ. Lɛ di gɔvmɛnt put sistɛm dɛn in ples, aw i go protɛkt pipul dɛn we de ɛnkawnta dɛn sityueshɔn dɛn ya. Na dat mi tink se na solushɔn. So, I mean, that's all I have to say. Lɛ sistɛm dɛn de we de protɛkt wi. Thank you. Thank you very much, Bindo. Systems fɔ protɛkt wi. Na in mek we a stat, a se, ɔl di wan dɛn we dɔn kɔmɔt na di diaspora, we dɛn de gi pozishɔn, previous and present, dɛn nɔ ɛva sik fɔ ɛp wi, bikɔs nɔto se na tide dis tin stat. Dis tin dɔn stat forever and ever, amen, since Adam was a boy and Eve was a girl na Salon. Triple A lɛf. Na in dis tin ya dɔn stat. A no se di fon layn dɔn klos, bɔt a si, lɛ a jɔs bring dis pɔsin kwik. Kwik, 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 kwik wan. Yɛs, kɔla, yu gɛt 3 minit. Wetin yu gɛt fɔ wi? Yɛs, pa, good ivnin. Gud. Yu no, kɔnsanin dis land biznɛs ya, if yu pɔsin wan, lɛk, wetin na di solushɔn? Bɔt if yu pɔsin wan bay land rayt naw, yu de tray fɔ avɔyd dis kayn tin ya, na us rod yu fɔ pas, pa? Wɛl, na usɛf de tray fɔ fɛn, bɔt mi, a fil se di fɔs tin fɔ aks na fɔ mek dɛn sho yu di land pepa, dɛn yu go na Ministry of Lands, yu go verify if nɔbɔdi nɔ bin dɔn bay am. Oke. Yɛs. Plɔs dis, dɛn pipul we de scam mi, di tɛm we a bin go Freetown, a bin go wit sɔm van dɛn we pipul se mi van dɛn, di garaj ona, why, bikɔs a bin go wit di van dɛn, sɔmbɔdi gɛt garaj, na a go gi am di van dɛn, i de sɛl dɛn fɔ mi. Can you imagine dat gay de, i go tek mi van, i trɔs am to wan Nigerian man, we bifo se di Nigerian man fɔ pe am af af. Na a tɛl am se, mi man, a se nɔ trɔs mi motoka. A se pɔsin we gɛt kash, sɛl gi am di motoka, bɔt nɔ trɔs mi motoka. Na i se, oke. So mi, sɔmbɔdi kam kɔntakt mi, na i se i wan bay di tu van. A kam fɔ kam tek di tu van dɛn. Di ɔda van, i bin dɔn trɔs, i bin dɔn tek di mɔni, di af ɔf di mɔni na Nigerian man in an. I dɔn yuz di mɔni, mi nɔ no. Dat na di garaj ona o. Na de di ɔda nɛks de we a fɔ kam tek di motoka, di gay dɔn tek di motoka, i dɔn go ayd am. Can you imagine? Na wan motoka na in lɛf de. A kam aks fɔ di garaj ona naw. Dɛn se di garaj ona dɔn go ɔplayn. I dɔn go fɔ go, sɔmbɔdi kam bay motoka de. Na i se dis ɛn dat, i dɔn go wit insɛf. A se, uskayn prɔblɛm dis? Ɛn wan gay we de wok na di garaj, na in kam tɛl mi, na i se, mi man, i se da ɔda van we yu bin gɛt na, i se na wan Nigerian man, na in bin dɔn kam pe af ɔf di mɔni. Di motoka, di garaj ona naw, na in dɔn it di mɔni. So rayt naw, di Nigerian man dɔn kam pe di balans mɔni na fɔ lɛ i gɛt in motoka naw. Di garaj ona de tɔn tɔn am bak. Lɛ yu si trɔbul o, mi man, na polisman dɛn na a go tek fɔ kam tek di moto, fɔ go luk fɔ da gay de. Pas we a pe dɛn polisman dɛn bak, dɛn go luk fɔ di gay na ɔplayn, na dɛn go pul am na ɔplayn, dɛn kɔt am. I go tek di motoka, i kam gi mi am. So a lɛf gi am di Nigerian man. Mi man, di scam we de go na da kɔntri de, mi man, i nɔ izi. Ɛniwan we tɛl yu in stori na, mi man, yu si se yu go shɔk. Pipul we bifo se yu de go wit biznɛs o, fɔ lɛ dɛn go ɛp yu fɔ sɛl o. Ɛn da tɛm mi gɛt di motoka dɛn dɔkyumɛnt o. Nɔto fɔ se di garaj ona gɛt di dɔkyumɛnt o. I nɔ gɛt am. Na we di garaj, di man we de sɛl di motoka fɔ mi, we i dɔn si bay am, a ol mi dɔkyumɛnt. A se, oke, i sɛl di motoka, a gi di dɔkyumɛnt, a ol mi mɔni, a go na os. Bɔt ivin do a gɛt di dɔkyumɛnt, di gay, i tek mɔni fɔ mi motoka biɛn mi. I it mɔni. Pas we a go pe mɔni, a go pe mɔni na polis steshɔn bak. Dɛn go fɔ mi, a go di polisman dɛn bifo a go gɛt mi motoka bak. Can you imagine am de? Ɛn na tu pipul fɔ mi, a wok na a tek di motoka na a go to yanda o. Pipul na yanda, mi man, di stori dɛn we pipul dɛn gɛt, we na diaspora dɛn, we wi kɔmɔt na ya, mi man, we wi go na di tin dɛn we de pas pan wi, mi man, i nɔ izi. I nɔ izi, mi man. Yanda dɛn nɔ gɛt wan sɔri at fɔ yu. I tan lɛk se dɛn jɔs et wi, mi man, ɔ dɛn si wi lɛk bank akawnt. Dɛn fɔ chap yu nɔmɔ, chap yu nɔmɔ, chap yu nɔmɔ. Ɛn, mi man, if ɛni, lɛk mi so sɛf, mi wan dadi o, wan dadi, wan mama, brɔda, we bifo se na in de tek kia ɔf fɔ bil mi os o. Mi man, we de tɛl mi sɔntin, i de go tɛl mi, i tɛl mi se, oke, if na 2 tɔn simɛnt so, lɛk 40 bag simɛnt so. We a de gi am di mɔni, di man na 15 bag na in de kɔnt. We bifo se na 40 bag o. Ɛn mi nɔ bin no, bikɔs a bin de trɔs am. Bɔt mi uman naw, na in de tɛl mi se, i se, mi man, i se tek, i se na fɔ put atɛnshɔn pan dis gay o. Leta naw, di Gɔd mek di man we de bil di os fɔ mi, na gay is it, i straightforward. Na in kam tɛl mi se, mi man, i se tɛl in ɔzban se, i se lɛ i bi kiaful wit dis in brɔda ya. We a kam chenj am naw? Bɔt di gay, i go kɔl mi mama, biɛn mi o, i go kɔl mi mama, i tɛl mi se, i se mi uman na in de kɔntrol mi, na in mek mi dɔn tek di wok na in an, a dɔn gi mi uman. Na a go tɛl mi mama, a se, mi mama, a se yu fil se mi a big ful. A se da mi brɔda de, we a de gi am di mɔni, lɛ i go bay fɔ mi simɛnt ɔ lɛ i go bay fɔ mi sansan. Lɛk usay fɔ go bay tu trɔk sansan, na wan trɔk sansan i de go bay. Usay i de go bay 40 bag simɛnt, na 15 bag i de go bay. Da man de rayt, i kip mi malis. Can you imagine? I kip mi malis rayt, i nɔ de tɔk to mi. So, mi man, i nɔ izi, mi man. So, na dat di mama de tɔk. All right. Thank you very much, caller. Yeah. Man. Yeah. Oke. A bin dɔn fil se wi dɔn lɛf ya, bɔt wi de mek am. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Wetin yu want fɔ shia wit wi? Yɛs, Bra Skipulo. Dis na Dauda Mans frɔm Virginia. Yɛs, sa, Dauda. Yeah, a jɔs want se smɔl tin kɔnsanin dis tin ya we wi de fes na Salon. Yu no, lɛk mi nɔ de dat blem gɔvmɛnt, bɔt dɛn kayn tin de, na wi jɔs nid fɔ chenj wi atityud dɛn. Bikɔs most ɔf dɛn kriminal tin dɛn de nɔ gɛt dat mɔch fɔ du wit gɔvmɛnt. A min, dɛn gɛt sɔm pasɛntej fɔ du wit gɔvmɛnt, bɔt na wi di individyual dɛn. Salon, naw wi gɛt wan stayl na Salon, ɛvribɔdi de tray fɔ fray in kɔmpin. Na wi yon famili mɛmba dɛn, lɛk pipul dɛn we yu go dɔn sabi fɔ lɔng, we klos to yu, na dɛn bak de fɛn we bak fɔ kriminal yu bak. Sɔmtɛm i kin jɔs fɔni we satin pipul dɛn de du satin tin to yu. Yu de wɔnda se, usay dis pɔvati lɛvul dɔn rich, we dis kayn klos pɔsin de gɛt maynd du dis kayn tin to mi? Yu no, na in mek wi jɔs nid fɔ chenj wi atityud dɛn. Yu no, ɛn yu de si pipul dɛn de we yu go dɔn sabi fɔ vɛri lɔng tɛm, fɔ ova 20 sɔmtin ia. Yu kɔmɔt Salon, yu lɛf de fɔ di, lɛt se, 3, 4, 5 ia. We yu go naw na Salon naw, dɛn de bigin kɔl yu Amɛrikan man. Yu nɔto Sierra Leonean igen. A, da man na visitɔ o. I jɔs kam waka, nɔto ya i de. So, lɛk, dɛn kin rɛdi naw fɔ lɛ dɛn damej yu as mɔch as dɛn want, bikɔs dɛn no se yu nɔ de na Salon. Bikɔs yu go de, sɔmtɛm yu te, te, te na 1, 2 mɔnt. Yu mɔs kam ya, yu gɛt fɔ wok, yu gɛt fɔ sɔpɔt yu famili, yu gɛt fɔ tray fɔ du sɔntin na Salon, bikɔs yu de mɛmba se wan de yu mɔs gɛt fɔ ritɔn de. So if sɔmbɔdi de Salon, i de tray fɔ du sɔntin we i gɛt fɔ tek am 5 ia, yu we de ya, i go tek yu dɛn 10, 15 ia. Bikɔs di wan tin we yu de tray fɔ du, yu gɛt fɔ du am tri tɛm mɔ dan di pɔsin we de Salon we de du am. Bikɔs di wan we yu de tray fɔ yuz fɔ lɛ i ɛp yu fɔ du da sɔntin de, insɛf gɛt fɔ ɛp insɛf. Dɛn di pɔsin we insɛf de kɔnɛkt wit, da pɔsin de sɛf gɛt fɔ ɛp insɛf frɔm da pɔsin de. So te to di tɛm we yu de du wetin yu want fɔ du, i dɔn ɔlrɛdi tripul bifo yu de finish wetin yu de tray fɔ du. Bikɔs ɔlman jɔs de tray fɔ gen frɔm in kɔmpin. So na da stayl nɔmɔ a fil lɛk fɔ se wi nid fɔ chenj as Sierra Leonean dɛn, wi ɔl. Wi jɔs nid fɔ chenj. Yu no, ɛn wi we de kɔmɔt na ya so go Salon, na tray wi de tray. Wi ɔl nɔ wan de na dɛn kɔntri dɛn ya, bikɔs Salon fayn fɔ de. Salon swit. If wi ɔl gɛt di besik tin dɛn we wi de gɛt na ya so, wi gɛt dɛn na Salon. Yu no, wi nɔ de kam de na ya fɔ ɔmɛni ia. So na dat nɔmɔ mi gɛt fɔ se nɔmɔ. Thank you very much. Thank you very much, Dauda. Yeah. Yes, sir. Thank you. Oke. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Hello, Triple A. This is A-Boy. Thank you for the opportunity. Yɛs, A-Boy. Wetin yu gɛt fɔ wi? Yeah, so in regards to this land issue, it is so complex that, and yet the solution is there and it's so simple. It is so simple. I think, let me explain my story in regards to this land issue. So, I went to Sierra Leone. You know, I left Sierra Leone about, let's say, at the age of 9. So, returned back first time, you know, after 20 years. You know, I went and bought land around the Mile 13 areas. I took a lawyer, and the lawyer did his due diligence, you know, did my payment through the lawyer. We went and got a government surveyor. The government surveyor came and did his due diligence as well and told us the land is authentic, you know, and he promised to produce the paper in a month or so. So after I returned, you know, a week, a month went by. I keep asking the surveyor, "What is the status of my land, my paper?" The surveyor keep telling me that, "Oh, right now, the director traveled." You know, so every time I call the surveyor, he keep giving me an excuse, you know. So we was on this matter for almost a year. So I took it upon myself. I went down to Sierra Leone. You know, came to find out that the land was taken. They said the first lady security guard, they took the land to distribute it to the first lady's security guards. It's a state land. So I went to the land, the minister. I went to go see the people there. I was even detained, you know, by the former director. Say that, oh, I need to produce. Yes, I was detained there. They said that because my land that I bought, you know, it's not genuine, it's a state land, you know. So I was there, and then finally, when it was time for them to close, they went and they took me to the former minister, Sandy. You know, I talked to him, I explained my situation. You know, I said, "Hey, I spent a lot of money on this land, and this is the situation," you know. So the minister promised me that he will give me and he will try to resolve the issue. Till I left there, nobody, they never reached out to me and nobody ever contacted me. So till this day, I'm still trying to get, you know, I went after the people now that I got the land from. I'm trying to get my land back. But I said that to say is that the reason why we are having all this issue is because we don't have the proper laws in place. You know, now you talk about the government, the institution that are supposed to regulate these things, they're not functioning properly, you know, because mind you now, we took a government surveyor, so he should know that, okay, this land is a government land, but he didn't say anything because he wanted his own cut, you know? So that really, really is mind-boggling right there. So the people out there, they are doing these things because they know they can get away with it. They are not afraid to go sell land that doesn't belong to them. They're not afraid to sell land twice, you know, or as much as they want, because they know that the law, you know, they can just go and bribe somebody. They know that, okay, they can get away. So if we have the laws, you know, the law enforcement and these institutions are enforcing these laws, I think these people, they will be afraid, they will be scared to do such things, you know. So if the governments can really, really enforce these laws and regulations with these lands thing, I think that will help us, especially, you know, because development, when we talk about development, right now, you talk about Ghana and those other countries, it's diasporans that are bringing development to the country, you know, because the government is not going to be able to give everybody a job. But the little, little things that we are bringing in, that is what's gonna create job. When you go to Ghana, when you go to Nigeria, you know, it's the diasporans are the one who are bringing in, you know, their little development. But if we are not being encouraged and we are being scammed, it's gonna be hard. And we sit there, and they sit there, they say, "Oh, you know, this country from we dɛn bɔn wi te tide, the country is still the same." How? If you people down there are not willing to, you know, make that mental change. And I think the government should also have a diasporan office. You know, they should have an office there that cater to us. But it's like we are the diaspora, and it's like they don't even care about us. It's like we are not Sierra Leonean, and they just see us as, you know, people that just have money. They don't know that we are suffering to get our money. Some people get up, some people have three jobs, you know, just to put food and just try to do something back home. So I think the government should really look into having a diasporan office, you know, to take care of the diaspora, because other countries have it. Ghana have it, you know. Salone gɛt am. Salone gɛt am. But unfortunately for Salone, that's my own opinion though, and a nɔ lɛ pɔsin gɛt mi rɔng. Unfortunately, Salone cater more into politics than into the affairs that do affect us. But Sierra Leone do have diaspora office. Well, you see, that's the issue. It's like we have all these institutions, but they are not functioning properly. And then that goes back to, again, what that guy is saying, Dr. John, you know, if you have these people that are heading this institution, they don't have the competency. We are heading to what, what really are they doing? It's nothing but disaster. So they really need to look into this issue. If we want the country to develop, they need to put people in these places that are competent enough to do the job. But if they are putting people there based on just metrics or whatever reason, how are we supposed to develop? Because the president cannot do it by himself. He can have the vision, but the people around that are heading these institutions, if they don't have the competency, we are just running a blindfolded race. We are not going anywhere. So that is just my own opinion. I think, you know, the laws and the institutions just need to be strengthened. I think if they do that, all these double selling, this, you know, I think we can actually see a way out of it. Thank you, Triple A, and thank you very much, Ebo, for the time. Yeah, thank you. Yeah, Salon gɛt diaspora ɔfis, bɔt di pɔsin we de de, go wach in postin dɛn. A tink wi nid fɔ, I don't know. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Wetin yu gɛt fɔ wi? Triple A. Bɔt wetin mi gɛt tide, na dis diaspora ishu bak we una de tɔk bɔt so, yu no. Yu no, bikɔs las tɛm a bin de fala yu ɔp, we yu de tɛl mi se dɛn go brok yu ɔfis, dɛn go tek ɔl di kamɛra dɛn we dɛn de, yu no, ɛn dɛn kayn tin. Yu no, a bin de tink bɔt wan mi sista, yu no, we a bin go gi pawa sɔ mashin, pawa sɔ. A bay dis pawa sɔ mashin fɔ lɛ in go sɔ bod. I se i de kam wit lɛk 600 bod. A bay di pawa sɔ, a bay fiul, a bay spia pat, a bay ɛvritin. A gi am til tide, wan bod i nɔ kam wit. Wetin a wan advays wi di diaspora dɛn, lɛ wi ɔlwez bi bold, fɔ lɛ wi tray naw, fɔ lɛ wi difɛnd pipul dɛn we i bi se, wɛda i bi a frɛn ɔ i bi ɛni ɔda kayn mɔtalman we go kam nia yu, we de kam fɔ lɛ i kam mek yu progrɛs, we de kam ɛp mek yu du wetin yu wan du. Ɛn di nɔmba tu, wetin a wan se bɔt di diaspora pipul dɛn, sɔm ɔf wi naw, we wi kin go Salon, wi kin mek lɛk se we i bi se, yu no, nɔto de yu bɔn. Bɔt wetin yu gɛt fɔ du, yu gɛt fɔ bi bold ɛn du wetin yu gɛt fɔ du, bikɔs wetin yu du, na yusɛf sɛf dɔn sɔfa fɔ yu mɔni. We yu dɔn sɔfa fɔ yu mɔni, na yu gɛt fɔ go du wetin yu gɛt fɔ du, fɔ lɛ yu mek yu layf aw yu want am. Bɔt dis kayn we sɔm ɔf wi naw de fashion wi famili dɛn, nɔto se na bad tin. Nɔbɔdi nɔ go de, i nɔ go wan fashion famili, i nɔ go wan dil wit in famili. Bɔt di famili dɛn bak om na trɔbul. So wetin a go advays wi ɔl rayt naw, lɛ wi tray de fokɔs ɔn udat gɛt fɔ ɛp yu fɔ mek yu achiv wetin yu gɛt fɔ achiv. Bikɔs dis motoka ishu ya we de tɔk so, sɔmbɔdi bak bin de we kɔmɔt Amɛrika, we go na Salon, we go sɛl motoka, we dɛn go ban in an insay bakyad. I lɛf, in de biɛn yad, in de na di frɔnt yad. Di pɔsin go insay. Di pɔsin go kɔmɔt na di ɔda do. Di ɔda do. Dis pɔsin we gɛt di motoka, in sidɔm de wet. Dɛn go, di pɔsin we dɔn bay di motoka, i kam mit di pɔsin sidɔm de wet. I se, "Bɔt wetin yu de du ya?" I se, "Na mi ɛn da man de kam o, fɔ kam sɛl da motoka." I se, "Us motoka?" I se, "Mi, a dɔn bay di motoka." I se, "Luk di pepa, a dɔn sayn, a dɔn sayn, a dɔn sayn. Na di pepa dis." Jɔs carelessness. Di pɔsin tek da pepa de se, "Lɛ a go, gi mi da pepa, lɛ a go sho da man." We i si ɛnta, i dɔn kɔmɔt da say. Yu no, Salon, dis wɔl bak we wi kin kɔl jealousy, i de put pipul dɛn pan trɔbul bikɔs wetin du, yu no, a nɔ de ebul ɔndastand aw dis gɔvmɛnt, aw dɛn gɔvmɛnt ya nɔ de ebul tek kia ɔf wi yon pipul dɛn se, bɔt dɛn pipul ya dɛn de sɛn dɛn 5, 6, 7, 8, 10 milyɔn pa ia, pa mɔnt. Lɛ mi se so, sɔm ɔf dɛn roughly. Sɔm ɔf dɛn go sɛn dɛn 300, 400 milyɔn lion pa mɔnt. Aw dis gɔvmɛnt nɔ go ebul tek kia ɔf dɛn? Aw dis gɔvmɛnt nɔ go ebul tek kia ɔf wi? Yu no, bikɔs lɛk sɔm ɔf wi so, mi, a de tɛl yu, Alpha Khan, Alpha Khan, wetin dɔn du mi na fɛri. In yon, na in ledɔm so. Bɔt ɔl di sem, a jɔs want nɔmɔ lɛ wi ɔlwez de fokɔs ɔn wetin? Fokɔs ɔn se Fɛn sɔmbɔdi gbengbe we yu no se dis wan, ilɛk nɔto yu brɔda, nɔto yu sista. Fɛn sɔmbɔdi gbengbe we yu no se dis wan, yu trɔst am, gbeng, yu dil wit am. Ɛn na dat de mi go advays una fɔ naw. Lɛ Gɔd ɛp wi. Thank you very much, caller. A bin so de tray lɛ di program insɛf nɔ krɔs 2 hours, but hey. But again, it's a promise se ɔntil dɛn tu kes ya, unless if anɔda wan kam ad, dɛn tu kes ya, wi yɛri se dɛn rizɔlv. If nɔt, ɛvri mɔnt wi de kɛri wit am. Pa tɔk am in yon. Mɔni fɔ bi ritɔn bak to am, ɔ dɛn gi am anɔda land if i aksɛpt, ɛn di motoka we nɔ de na CID egen. Ɛnti lɔya dɔn kam insay, kɔt det dɔn kam insay. Wi de wet. But this is serious. This is very serious. Lɛ a bring dis pɔsin insay. Yɛs, caller, yu de layv on air. Wetin yu want fɔ share wit wi? Yɛs. Mek a put dis redio ɔf. Oke. Hello? Yes, go ahead. A dɔn yɛri dis land issues na Salon, we ɛvribɔdi de kam ɔp with their own stories. A jɔs want fɔ advays pipul dɛn we de sɛl, we de na ya, we se i de bay land na tɔŋ. Naw, dɛn de put di blem to di gɔvmɛnt. Nɔto gɔvmɛnt de mek yu go du tin dɛn we nɔ rayt. Yeah, you can speak up small. Nɔto gɔvmɛnt de go tɛl yu fɔ du sɔntin we nɔ rayt. Di procedure de. Yu wan bay land? Di pɔsin se i gɛt land, lɛ i bring dɔkyumɛnt. We yu bring dɔkyumɛnt kam, yu go na Surveys and Lands, dɛn go verify am. Egen, di Survey and Land sɛf na kɔrɔpt pipul dɛn. Mek a tɛl dɛn, vɛri kɔrɔpt pipul dɛn. A kin tɛl yu, a kin bayt dɛn se, if dɛn gɛt da masta plan, da masta plan we Whitman lɛf gi wi. Bikɔs Whitman survey the entire Western Area. Whitman plɔt ɛvri singul land. In fact, in those days, wi bin de gɛt gɔvmɛnt land we dɛn de kɔl Crown Land. Crown Land. Crown Land na gɔvmɛnt land. Aks Surveys and Land if Crown Land de egen. I nɔ de egen. I nɔ de egen. Dɛn dɔn connive, dɛn dɔn sɛl am. Da masta plan, if Survey and Lands gɛt am, dɛn wok towards da masta plan, wi nɔ gɛt dɛn ishu dɛn ya we de kam ɔp. No way. Bikɔs i dɔn spɛl awt fɔ sho yu wia gɔvmɛnt land de, wia prayvet land de, ɛvritin. Dɛn nɔ gɛt am. Ɔ dɛn gɛt am, dɛn ayd am. Dɛn de connive. Dis is di prɔblɛm we de go ɔn. Salon tu smɔl fɔ lɛ wi de sɔfa fɔ land issues. Luk at Baltimore na ya we a tap na ya. Wan ol stet, bɔt wi nɔ gɛt no issues. No ishu nɔ de. Ɔlman no usay in land de. Ɛn dɔkyumɛnt de na di institution de. Yu go de, yu tɛl dɛn, dɛn go go pul yu plɔt, dɛn si, dɛn du. Nɔbɔdi nɔ de encroach. Nɔbɔdi tek dis fɔls dɔkyumɛnt go sɛl. Bikɔs di sistɛm nɔ wok fayn. Big big kɔntri. Baltimore big pas Salon. Fa fa awe. Fa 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 awe. Bɔt wi nɔ gɛt ɛni ishu dɛn de. Way Salon na smɔl kɔntri, wi de gɛt dɛn kayn ishu dɛn ya? Terrible issues dɛn. Terrible issues. Ɛn wan, a bin de lisin. lisin wan dibet we dɛn bin de dibet, we a tink na yu bin gɛt da Vigna issue de kam. Just recently, we dɛn se Lands de du raful. Raful. Di man we de na palimɛnt, we na di ovasiya, we a se na in na di ovasiya, wetin dɛn kɔl dɛn, gɛt dɛn committee on whatsoever for land issues. Da man de kam tɔk. Na a fil to se yu go lisin. Da man de tɔk pan da raful sɛrimɔni de, se, wetman, wetman nɔ lɛf no land to nɔbɔdi. Wetman nɔ lɛf land to nɔbɔdi. Dɛn se we dɛn de go, dɛn nɔ lɛf land. I se we dɛn de go, dɛn nɔ lɛf land to nɔbɔdi. So na gɔvmɛnt gɛt ɔl di land. Can you imagine? Yu we na parliamentarian, politician, na yu de go tɔk wɔd openly so. I go mek di land issue naw wayl naw. Da stetmɛnt we i mek, na stetmɛnt we go afɛkt, i dɔn bring prɔblɛm, ɛn i go bring mɔ prɔblɛm. I'm sure yu go lisin. I'm sure if yu lisin, da parliamentarian man we de tɔk. I se, wetman nɔ lɛf no land to nɔbɔdi na Salon. Na gɔvmɛnt gɛt land. So naw, dɛn tek di land we dɛn gɛt fɔ gi, na in dɛn de gi naw. Lisin, lisin am. Pipul, yu go lisin am. If yu stil gɛt dat, lisin am, ple am, lɛ yu lisin. Na man in stetmɛnt we i mek. It's a very bad statement. Very bad statement to make. You see? This is the problem. Na in mek so, yu si, na in mek so wi de gɛt prɔblɛm ɛvri de. Dis pɔlitishan dɛn, di pɔlitishan dɛn, na dɛn de bring prɔblɛm kam fɔ wi na da kɔntri de. Ɛn dɛn dɛn go bring prɔblɛm kam fɔ wi. So mi de advays ɛnibɔdi we de want fɔ bay land, think and act wisely. Think and act wisely. Nɔ alaw ɛnibɔdi fɔ de kam sho yu, yu nɔ go. Do your homework. Do your homework first. Oke. In fact, di lɔya dɛnsɛf, dɛn ɔl sɛf, dɛnsɛf ɔl na kɔrɔpt pipul dɛn. You see, this is the problem. This land issue nɔ go sɔlv. It will never solve. Bikɔs dɛn pɔlitishan dɛn de mek am so, so bad fɔ wi. Lɛ mi se mi we de na ya, mi na Salon pipul o. A nɔ bɛtɛ pas dɛn we de yanda. Bɔt a nɔ ebul na sityueshɔn de. So Gɔd gɛt kip mi kwayɛt na ya. Whatever a gɛt, a invɛst am na ya. And it's sad fɔ lɛ a de tɔk da wɔd de. It's sad. It's very sad. So dat na mi yon kɔntribyushɔn de. Thank you very much. Lɛ dɛn tink. Lɛ pipul dɛn tink and act wisely. Yeah. Have a good night. Okay, you too. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Canada. Udat yu se? Yɛs. A gɛt fyu kɔntribyushɔn fɔ mek, bɔt di fɔs wan, a tray fɔ mek a kɔrɛkshɔn to dis las kɔla. Oke. In mi tɛks, a tɔk se di land tenure system na Sierra Leone, i nɔ lɛvul fɔ ɛvribɔdi. And I did it in the university back home, and I think na wan mejɔ prɔblɛm da wan de. Land na western rural areas, tek am frɔm da Waterloo eria, tek am, na land we bin owned by government according to the law na Sierra Leone. Frɔm Waterloo go na di provincial areas, these are land we own ɛn we na di chif, di paramount chief, di tribal head, na dɛn most times de in charge and in control of da land, dɛn land dɛn de. Na dat mek pipul dɛn we na orijin frɔm western area, dɛn nɔ gɛt rayt, legal rayt fɔ go own land na di provincial areas. But on the other hand, people in the provincial area, dɛn gɛt ɔl di rayt as lɔng as yu na Sierra Leonean, yu de kam na western area, yu kam bay land. Na dat mek we yu wach, most of the problem, most of the land crisis, na western area yu de fɛn am. Bikɔs di lɔ mek am very clear. Lɛk, a tink wan tɛm di tɛksta se Krio pipul dɛn nɔ de ebul fɔ go gɛt land na di provincial area, which is very, very true. Yeah, bikɔs we yu go fɔ go bay land ɔ go gɛt land na di provincial area, di first of all, dɛn de aks yu na usay yu kɔmɔt. Yu na us pipul, yu papa ɔ yu mama na frɔm us trayb ɔ frɔm us famili dɛn kɔmɔt. But in the Western area, there is nothing like that. Ɛn di ɔda tin we a want fɔ lɛ mɛni pipul dɛn no, ɔ pipul dɛn na di diaspora we nɔ no dis, na dat nɔto ɔl di land na Western area bi documented. Yɛs, sɔm land kin gɛt master plan, bɔt sɔm land dɛn dɔn de we pipul dɛn bin dɔn gɛt ages, years ago. Sɔm man dɔn gɛt di land 50, 60 years ago. Dɛn land dɛn de, dɛn nɔ gɛt original dɔkyumɛnt. Sɔm dɔkyumɛnt dɛn de na pieces i de, ɔ dɛn lapa dɛn, yu no, dɛn fɔs dɔkyumɛnt dɛn. So fɔ lɛ yu tres dɛn dɔkyumɛnt dɛn de na Ministry of Lands, na trɔbul. So na dat mek wi gɛt most, lɛk a se, 90 to 95% of the land crisis na Western area. Di ɔda prɔblɛm we pipul nɔ no, di Ministry of Lands, na de di dɔbul gem dɛn de ple. Yu kin go, yu go verify se, oke, a wan bay dis land, lɛ mi kam chɛk di master plan. Wetin pipul de du, mi dɔn ɛkspiriɛns am, mi big brɔda dɔn ɛkspiriɛns am. Yu de si, dɛn go dɔn tɛl yu se dis land is vacant, nɔbɔdi nɔ gɛt am. Pipul we connected to powers that be go go tɛl yu se da land de, bikɔs gɔvmɛnt gɛt pawa ova land na Western area, dɛn go tɛl yu se gɔvmɛnt na in gɛt yanda. At the end of the day, sɔmbɔdi we connected to di gɔvmɛnt, na in de klem am. A nɔ want fɔ kɔl nem. Wi no issues dɛn we de apin na IMATT we dɛn de tɔk bɔt dis gret man, Alimu. Yeah. I apin to mi big brɔda. Mi big brɔda bay a whole acre. Bay di tɛm i de Mara, i dɔn put pila rayt rawnd fɔ fɛns am. By the time you know it, dɔkyumɛnt kɔmɔt, dɛn sɛn frɔm Ministry of Lands. Da entire area de more than 50 acres. Dɛn se na wan man gɛt am, na gɔvmɛnt sɛl am gi am. So di trɔbul de insay di Ministry of Lands. Lɛ nɔbɔdi nɔ bigin tɛl yu se na we yu gɛt dɔkyumɛnt. In fact, lɛ a shɔk yu, Triple A. We yu provayd dɔkyumɛnt, yu no wetin sɔm man de du? Na yu det we yu ɛnta di land, we dɛn ɛnta am na di Ministry of Lands or whatever, na in dɛn want fɔ spay nɔmɔ. We yu si dɛn si am, dɛn de go backdate da sem land in dɔkyumɛnt. Na trɔbul dɔn kam so. A lot is happening. And honestly speaking, wi nɔ ebul fɔ gɛt solution to dis tin. Most times we wi de awt, or most times it's easy to identify the problem, but the root cause to this problem has not been identified. I can challenge anybody with that. Di rizin we mek a se it has not been identified, fɔ mek yu destroy a particular tree, na we yu diskɔva the root cause of the problem. Ɛn we yu diskɔva the root cause of the problem, yu de ebul fɔ kil da tik de. So na di sem tin to dis. A kin tɛl yu di judiciary sɛf gɛt prɔblɛm, bikɔs we yu tek yu land kes go na Ministry of Land, na kɔt, i de tek donkey years, dɛn nɔ go sɛtul da kes de. Yu kɔmɔt de, di polis, yu go si polisman de go sikyɔ land, dɛn de brok pan bɔdi. You name these things. So di prɔblɛm, wi go tɔk, wi go tɔk, wi pɔynt ɔl di issues dɛn awt, bɔt di root cause of this thing, a de tɛl yu, gɔvmɛnt gɛt an de. Wetin mek a se gɔvmɛnt gɛt an de? Wi judiciary nɔ independent. If wi judiciary independent, di polis independent, trɔst mi, wi de bigin gɛt rizɔlt to dɛn tin ya. But it's not there. Ɛn Sierra Leone, wi nɔ rɛdi fɔ gɛt independent judiciary. Wetin mek a se so? I will give you a reason. We yu luk at di budget of the judiciary, udat de gi am? Na gɔvmɛnt. We yu luk at wi judges dɛn, udat de pik am? Na di government of the day. So di government of the day nɔ de go pik sɔmbɔdi we nɔ de sɔpɔt dɛn. Are we getting it? So lɛk a se, a lot de. Wi mek mention of the Office of the Diaspora. Di fɔs prɔblɛm we mi si, ɛn Triple A, di Office of the Diaspora nɛva gɛt, ɔ mi, a nɔ si am yet bikɔs a dɔn du research. I nɔ ɛva gɛt function. Wetin dɛn de du, wetin dɛn fɔm am fɔ? Na political business. A kin tɛl ɛnibɔdi, mi na development a stɔdi na ya. A dɔn du am for more than 8 to 10 years. Ɛni development we attach to politics, yu sabi wetin de apin? I nɔ sustainable. Yu no wetin mek a se i nɔ sustainable? Bikɔs we di gɔvmɛnt in that particular time kɔmɔt na pawa, da ɔfis de nɔ gɛt pawa egen. Wi dɔn si am pan mɛni development issues dɛn na Salone. Rimɛmba, a bin post wan tin na yu sho we a tɛl yu se di ol kɔntri, wi nɔ gɛt a national development plan we devoid from politics. I nɔ de. Di rizin we mek a se i nɔ de, we wi chɛk, Di pas APC gɔvmɛnt, wi gɛt tu ajɛnda we dɛn kam wit. Dis wan ya dɔn de, we de so, dɛnsɛf gɛt dɛn yon ajɛnda we dɛn kam wit. Dɛn gɛt dɛn yon intrɛst. Ɛn bikɔs dɛn gɛt dɛn yon intrɛst, this is a political interest and not the interest of the people. A kin chalenj ɛnibɔdi. We dɛn go du di manifɛsto, usay dɛn go du risach? Ɛn dis pat ɔf di wɔl, wetin mek wi de si divɛlɔpmɛnt dis, lɛk, dɛn we ya, na bikɔs di divɛlɔpmɛnt devoid frɔm pɔlitikal sistɛm. Wɛda gɔvmɛnt chenj, i nɔ chenj, dɛn go kɔntinyu fɔ mek dɛn rod dɛm. Dɛn go kɔntinyu fɔ ripia rod dɛm. Ɛn we yu si winta kam, dɛn go stɔp ɔl dɛn wok dɛm bikɔs dɛn no se i de stɔp, i de ambɔg dɛm. Bɔt no sooner sɔma hit, ɔl rod kɔnstrɔkshɔn ɔ ripias de tek ples. Yu no way? Bikɔs i devoid frɔm pɔlitiks. Gɔvmɛnt nɔ de kam se, "Lɛ a kam chenj di rod wɔks biznɛs." Ɔ nɔ, dis wan nɔ fit mi gɔvmɛnt, a de chenj am. So until and unless wi rimuv pɔlitiks in divɛlɔpmɛnt na Sierra Leone, ɔl di ishu ya we wi de kɔmɛnt ɔn so. Trɔst mi, pipul, if yu wach mi kwɛstyɔn dɛm, a ɔlwez de aks researchable questions bikɔs na dat mi de du. Bikɔs wi atach divɛlɔpmɛnt ɛn pɔlitiks, wi gɛt ɛvritin we wi de tɔk so. If yu wach, if yu nɔ pul pɔlitiks insay, wi nɔ de gɛt lastin sɔlyushɔn to dat. Di las pɔynt we a go mek, mebi sɔmbɔdi go se i nɔ impɔtant. A aplɔd dis gɔvmɛnt fɔ dis ɛdyukeshɔn sistɛm we dɛn put, dis fri kwaliti ɛdyukeshɔn. A kot am. Bɔt egen, a de tɛl pipul se i nɔ sɔstenebul. Wetin mek a se i nɔ sɔstenebul? I nɔ ɛva pas na palimɛnt as lɔ yet. So if dis gɔvmɛnt kɔmɔt na pawa, lɛk mi, a lɛk fɔ pruv pipul rayt. If dis gɔvmɛnt kɔmɔt na pawa, ɛni gɔvmɛnt we kam we nɔ sɔpɔt dis fri kwaliti ɛdyukeshɔn, that's the end of this project. So where are we going as a nation? Where are we going as a country? Nowhere. Wi jɔs de ran, yu no, wi jɔs de na a cycle going round, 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 round. Until and unless wi gɛt national development plan, wi judiciary bi indipɛndɛnt, wi polis bi indipɛndɛnt. The police is not independent. Udat na di ed ɔf di polis bɔd? Na di vays prɛsidɛnt. He's a politician. Na wetin i stɔdi? Is it policing i stɔdi? No way. So until, lɛk a se, a go ɔlwez de kɔntribyut to di program until we remove politics from development, Sierra Leone is not ready for change. Thank you very seriously, sir. Thank you very much, Amara. Thank you, sir. Ɔrayt. A tink wi gɛt wan mɔ pɔsin fɔ ritɔn kɔl tu. I'll bring this person on board. Unless if this person A tink se dis pɔsin available again. Let's see again, the same person. Oke. Ɔrayt. A tink se wi dɔn tray. Pipul dɛn dɔn mek kɔntribyushɔn. Wi jɔs nɔ want fɔ tɔk, bɔt wi kam ɔp wit solutions. Yes, caller. Yu wan bi pat ɔf di program? Good evening, good morning. Oke, yu gɛt di platfɔm. Go ahead. A jɔs wan tɔk kɔnsanin na motoka in yon say. Oke. Di polis strɔkchɔ na Sierra Leone, it's very, very bad. Na di kɔntri dis we yu go gɛt kes, yu go na polis. Yu we gɛt yu kes, i go tɔn agens yu bikɔs ɔl dɛn kia bɔt na frɔm the above. Call from the above. Call from the above. What about na Bombay, we nɔ gɛt no kɔnɛkshɔn wit no pɔlitishan? I nɔ fɔ gɛt jɔstis? Di polis na a mess, honestly. Bikɔs we yu wach, yu gɛt di kes, yu go to dɛm. Dɛn se dɛn de fɔ sev life and properties, but trust me, they are not doing it. Dɛn nɔ de du am. Bɔt bifo dat, yu we go, yu we na di po man we gɛt di kes, yu go waka de. Dɔn di wan we gɛt di mɔni, i nɔ de bɔda waka de. Bɔt in de gɛt ɔl di kɔrɛkt tin dɛm. Dɔn we yu go de ɛvride, dɛn go tɛl yu se, "Go kam tumara, go kam tumara, go kam tumara." Fɔ aw lɔng? As fɔ CID, CID nɔto investigation department. CID is a business place. Dɛn fɔ dɔn tɔn dɛn makit. Because most of the investigators, they are criminals, ɛn dɛn ɔl de pan dis tif biznɛs. Bikɔs if dɛn an nɔ de de, dɛn go gi pipul dɛn jɔstis. Bɔt bikɔs ɔf dɛn an dɛn de de, dɛn nɔ de gi pipul dɛn jɔstis. Dɛn jɔs de tɔn pipul dɛn go kam. So, as fɔ di wan dɛn we de liv na diaspora, dɛn de sɔfa a lɔt fɔ fɛn dɛn mɔni ɔnda sno. Sɔfa, yu sɛn yu prɔpati na yu yon kɔntri, usay dɛn bɔn yu, usay yu it dɔti. Yu sidɔm, fɔrina de gɛt advantej. Dɔn yu di po wan, bikɔs yu nɔ gɛt mɔni, but you are a Sierra Leonean, dɔn yu nɔ de gɛt jɔstis. A wan lɛ yu kɔntinyu fɔ tɔk, bɔt dis motoka, and let justice prevail. Thank you very much. Thank you very much, caller. Okay. I'll see. What again? Fɔ si, fɔ mis. Let's see. Na ya na Salon. Wi nɔ de relent. Wi nɔ go taya. As a se, ɛvri mɔnt wi go kam wit a monthly update. Na so wi go de du te we dɛn kam fɔ kam fɛn mɔni. I go de frɛsh na wi maynd. Bikɔs dɛn de kam jisnɔ fɔ du dɛn fundraiser dɛn. Dɛn go kam jisnɔ fɔ du fundraisers. Bikɔs dɛn wan rez mɔni fɔ ilɛkshɔn. Fɔ tide yon, na ya wi go lɛf ɔltin. Na ya wi go lɛf am. Bɔt a op se yu pik satin tin dɛn we difrɛn kɔla dɛn tɔk in a way we wi go safeguard wisɛf. Sɔm ɔf wi a lɔki, sɔm ɔf wi na di unlucky ones dɛn. Bɔt wi we na di unlucky ones dɛn, di sistɛm nɔ de fɔ protɛkt wi. Ɛn na de di ishu de. Bikɔs if wi go ɛn kam ɛn wi gɛt sistɛm we go protɛkt wi, I think the creation of the diaspora office, it was a good one until politics take over. Bikɔs if a nɔ lay, a mɛmba when the diaspora office was created, wi gɛt fyu pipul dɛn we wok de. I think Nasu Fofana was part of it. Sidi Yaya Tunis. I think even Vicky Rimo at one time wok de. Wi gɛt fyu pipul dɛn, bɔt bifo ivin di previous administration, i dɔn tɔn political office. Ɛn dis administreshɔn we wi gɛt naw, insɛf jɔs kɔntinyu. So if you are politically attached to this administration, I think it will be good for you. If you are not, a nɔ no nɔmɔ naw. But it will be good fɔ si a diaspora ɔfis we nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit pɔlitiks. We nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit pɔlitiks, bɔt rada fɔ sik wi intrɛst. Bɔt egen, dɛn nid wi mɔni. Dɛn nid wi mɔni o, dɛn nid wi mɔni. So wi gɛt fɔ pas di lɔ la duya. Triple A, wɛn di pɔlitishan dɛn kam, wi nɔ de aks dɛn dɛn kayn ɔf kwɛstyɔn dɛn ya sɛf. Arthur Tucker sɛf de se mi se Dr. Sawyer, we leta bikɔm MP fɔ Brookfields eria, insɛf bin wok na da dayaspora ɔfis de. Pɔlitiks kam insay. Swop! So how do we benefit? Wi de lɔs, di kɔntri sɛf de lɔs, bikɔs if sɔmbɔdi go fɔ go du sɔntin, i nɔ wok awt, ɔda pɔsin nɔ de ivin tek di risk. Sɔm man, i dɔn ɔlrɛdi drink Panadol fɔ anɔda pɔsin ed at. Ɛn sɔm man se i nɔ de ivin tray am sɛf fɔ drink Panadol fɔ ɔda pɔsin ed at. So as lɔng as i apin to dan de, i go apin to am. I nɔ de tek da risk de. So di kɔntri de lɔs bak. Oke. Wi go de bak tumara. A bin prɔmis o. Nɔ so? A bin prɔmis ɛn a dɔn diliva di prɔmis. A pɔsin nɔ se jis nɔ. Triple A, yu se tri tin dɛn de. Bɔt te tide nɔ kam wit dɛn. Wet, Memzo bin se dɛn de vot fɔ mi fɔ bi pat ɔf dayaspora ɔfis. Oke, as lɔng as yu nɔ gɛt fɔ se di pa in his wisdom. Yu dɔn se dɛn nɔ go gi mi. Daniel se di pawa we di dayaspora gɛt, i de na wi mɔni ɛn i de na wi vɔys. So wi fɔ yuz am in wi yon advantej, and that's what we are doing now. Na in wi de du naw. Wi go de bak tumara. Till we meet again, na so Triple A de se, tata.